Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit. Mazal ulac ur d-ikecmen yid-i. Tikli n tṣebḥit, akken nwulef. Akken nwulef. Tikkelt-agi ad nɛeddi abrid-agi yettawin ama d l'ancien siège n la JSK. Dɣa ma sellem-iyi-d. Xedmeɣ l'écouteur. Aql-aɣ di Tizi Uzzu, d taṣebḥit, nleḥḥu, la marche matinale. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ awal ass-akini, surtout di tṣebḥit, ɣef le bac ara yilin ass-akini. Dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, ad ilin azal n 19927 waqila, les candidats ar le bac aseggas-akini. Yennerna le chiffre, gar-asen ar azal n 14000 les candidats le bac, donc 14000 les scolarisés. Ma d les candidats libres, ad ilin azal n 5000 les candidats libres ar le bac aseggas-akini di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, voilà les chiffres officiels i d-yeffɣen sɣur la direction l'éducation n lwilaya n Tizi Uzzu. Aql-aɣ dakini, nniɣ-awen nɛedda-d sakini. Dakini, c'est l'ancien siège n la JSK. Ata dakini. Donc, l'ancien siège n la JSK. Mazal-it le siège n la JSK, mais sɛan un autre siège anda nniḍen. Donc, ad nkemmel akka, d abrid ad negzem lǧiha l'ASA. Donc, nniɣ-as ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Tikli mkul taṣebḥit, nḥemmel ad nleḥḥu nekni. Wakini d le fer à cheval i s-qqaren umkan-akini. C'est tranquille, d acu, attention, iqjan llan, llan. Tura ad ten-id-naf dihina. Ttwaliɣ iqjan dihina. J'espère que ur setten ara. Wala waḥed n tlata iqjan. Hna. Hna. Tlata iqjan. Zzin tlata iqjan. Ad sten akk baba. Akka i yettɣenni Sliman Ɛazem. Zzin tlata iqjan. Ad sten akk baba. Ad d-nḍewwer ṣṣura lǧiha-w. Pour ne pas gêner les gens. Voilà. Dakini i tella la clinique Slimana. ar d asawen, c'est, nniɣ-awen yella le siège de la JSK. Yella le nouveau siège de la JSK, ur yebɛid ara diɣenni, dakini. Ilaq ad tawim abrid akini. Ad tawim syakini, ad truḥem arma d le siège de la JSK. Donc l'ancien siège d wihina, ad d-truḥem akk, ad d-truḥem akkagi, ad truḥem, ad tawim syakini. Nwella kan bac ma ur tessinem ara. Ma ur tessinem ara le siège de la JSK, ad tawim abrid akini. Ad tawim abrid akini d asawen cwiya. Ad tafem, c'est une villa, ɛla kulli ḥal. C'est une villa i lqaɛa, c'est pas un bâtiment. Voilà. Donc, nniɣ-awen, c'est un lieu résidentiel, hein. Voilà. Ma d asawen-inna, akka tettwalim la clinique Slimana. Attan la clinique Slimana, mechuret ɛla kulli ḥal dagi Tizi Uzzu, tettwassen s waṭas, tettwassen mačči ḥaca kan i Tizi Uzzu, hein. Donc, voilà. Donc, nniɣ-awen ara yesɛeddin le bac aseggas-akini dagi di Tizi Uzzu, azal n 20000 les candidats, gar-asen 5000, donc gar-asen 14000, c'est des candidats scolarisés, c'est-à-dire ɣaren di lycéewat, ɣaren di lycéewat, donc ils sont scolarisés, u 5000 ɣaren weḥd-nsen, c'est des candidats libres. Voilà. Nettmenni-asen, bien sûr, ad rebḥen akken ma llan. D acu kan, mačči akken ma llan ara rebḥen, xaṭer la loi du meilleur ara iɛeddin, win ara d-yawin, win ara d-yawin une bonne moyenne ad iɛeddi. Umbeɛd les moyennes, en fonction akken iḥrec yiwen, akken iqdec yiwen, ad yewqem. Ad wen-iniɣ kan, imi d le bac tamezwarut ad iḍul 5 yyam. Le bac, il se déroule donc 5 yyam, 5 yyam le bac. Donc, u diɣen i 5 yyam akini, il faut s'attendre à ce que imi ara tebdu tṣebḥit, imi ara tebdu tṣebḥit les épreuves, Internet ad yuqem ciṭuḥ, ad yerẓay, neɣ imahat llan, même l'accès ur yettili ara imahat, pour éviter ad tricin, bien sûr. Lhawa ur teḥma ara lḥal akkit ass-akini tṣebḥit. Ur neẓri ara mbeɛd comment ça va se passer. Bien sûr, les conditions météo d lɛali ad ilint bien pour les candidats. Voilà. A wen-d-rreɣ, aql-i tura kecmeɣ-d la grande rue, la nouvelle ville, les 2000. Voilà, ad nelḥu akkagi ciṭuḥ, bla ma neddaruji abɛaḍ. Zeɛma tsellem-iyi-d neɣ xaṭi? Voilà. Les nostalgiques n Tizi Uzzu ad walin ttṣawrat-nni. Tebda la circulation tettali. Tebda tettali la circulation. Anfet-iyi. Azul a Monsieur Zafal, Ḥmed Leḥsen, Ṣaban. Bonjour, bonjour. Init-iyi kan ṣṣut ma yetteffeɣ-d mliḥ neɣ xaṭi. Yezmer yiwen ad iyi-d-yekteb awal, ad d-yini ma yella ṣṣut yetteffeɣ-d mliḥ neɣ xaṭi. Axaṭer xedmeɣ les écouteurs, je ne sais pas le son, s'il vous parvient. Le son, le son, un mot di Top Chat. Aql-aɣ i Tizi Wezzu. Ad ɛeddiɣ syakini. Azul a Ṣaber Ḥemmudi, i d-ikecmen akka tura. Ini-yi-d ma yella ṣṣut yetteffɣen mliḥ neɣ xaṭi. 5 sur 5. Ah bah, très bien. Merci beaucoup, a Ṣaber. Merci beaucoup. Voilà. Les anciennes cités sɛant akk imekwan de verdure, ayen atan tawi yeẓẓan dagi taneqlet. Yerna diɣenni leqlum. Voilà. 5 sur 5. Tanemmirt a Ṣaber. Azul fell-awen akkit, akken ma tellam. Tizi Wezzu. Voilà. Iḍelli di Birtuta yeqwa umdegger. Yeqwa umdegger ɣef akraren. Ur ẓriɣ ma znuzuyen ikraren neɣ znuzuyen aksum dinna. Lmuhim, iḍelli yeqwa umdegger i Birtuta ɛla ḥsab les images i d-yeffɣen. Nekni dagi Tizi Wezzu, c'est la journée de l'artiste. La journée nationale de l'artiste. Voilà. Nniɣ-awen, c'est la journée nationale de l'artiste. Icebbḥent yiwet terbaɛt n tulawin, tulawin timeqqranin, timɣarin. Timɣarin, enfin, c'est une troupe tulawin. C'est à la mode di tmurt n Leqbayel, tineggura-yakini. C'est un peu à la mode. Aṭas n tudrin i ixedmen tirebbuyaɛ, tirebbuyaɛ n tulawin, cennunt, cennunt chant traditionnel, urar n lxalat i qqaren. Ad ttṣeffiqent, ad ttɣennint. C'est des chorales anciennes, à l'ancienne. D acu, sɛunt des tenues. Kul yiwet d acu la tenue xedment, d tiqendyar. Donc, voilà, nitenti i ixedmen l'ambiance iḍelli di la maison de la culture Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, ilmend n wass aɣelnaw, donc, ilmend n wass aɣelnaw unaẓur neɣ l'artiste. Voilà. Aql-aɣ tura neffeɣ-d d yiwen umkan, dakini. Ẓriɣ ara anda zemreɣ ad d-qqimeɣ. Ad d-qqimeɣ da. qqimeɣ dakini. Ad qqimeɣ akka dakini. Hop. Voilà. Aql-aɣ deg l'école tricolore neɣ le fleuriste La Rose. Aql-aɣ zdat le fleuriste La Rose. Voilà. Nniɣ-awen iḍelli d ass aɣelnaw n l'artiste. D tulawin i ixedmen, yiwet terbaɛt n tulawin i ixedmen l'ambiance dinna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Nniɣ-awen tura tirebbuyaɛ n tulawin akkenni yettawin ccna, donc c'est comme une chorale. Nnulfant-d aṭas n tudrin i ixedmen akka tirebbuyaɛ n tulawin, ttɣennint, cennunt, ḥeddrent-d akka timeɣriwin un peu partout. Ladɣa dakini la Maison de la Culture akked yeɛni théâtre régional Kateb Yasin. Donc iḍelli, voilà d acu i d-yellan. Tella diɣen une exposition, les œuvres n l'artiste peintre Baya, dinna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ɛla ḥsab l'annonce i d-xedmen dinna di la page Facebook, donc la page Facebook n la Maison de la Culture. Voilà ɣef ayen yeɛnan isallen, lhawa tura akka teɣɣumɣem akken qqaren, teɣɣumɣem lḥala, d acu, mazal ur yeḥmi ara lḥal mliḥ, d acu tella l'humidité, une forte humidité i d-yebdan akkagi tura nettḥussu-tt, l'humidité. Voilà. Donc dagi Tizi Wezzu tella l'humidité di ṣṣbeḥ akkenni surtout. Nniɣ-awen d ass n lbak. Donc d ass n lbak, lbak ara idumen 5 ayyam. Nniɣ-awen dagi lwilaya n Tizi Wezzu, il y a 19900 les candidats ar lbak, gar-asen 5000, c'est des candidats libres. C'est des candidats libres. Wiyiḍ, 14 000 et quelques, bien sûr, c'est des candidats scolarisés, lmeɛna ɣɣaren di llisiwat, les technicums, voilà, les établissements scolaires n lwilaya. Normalement, tiɣiwanin merra xedment ttawilat i wid ara yesɛeddin en matière de transport. D acu kan, il ne faut pas retarder, akken qqaren, ilaq yiwen ad iruḥ di lweqt, ad yeddu di lweqt, bac akkenni, bac ur t-id-ttarran ara i tewwurt, daɣen ad yeccetkay, wwḍeɣ-d en retard neɣ kac ḥaǧa. Ruḥ zik, ad tawḍeḍ zik. C'est comme ça. Ruḥ zik, ad tawḍeḍ zik. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, nniɣ-awen aql-i dagi la Nouvelle Ville. Tura ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ syin-a. Ad nkemmel ad nleḥḥu ar zdat, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Voilà. D ass n 9 yunyu, 9 juin. Dɣa acḥal ssaɛa akka tura? Voilà. C'est la Nouvelle Ville. C'est vrai. C'est la Nouvelle Ville. Aywa. Agzem. Vert. Le jardin. Akcem ar ujardin akini. La dernière fois, ufiɣ-d ijeǧǧigen lɛali dakini. Des roses, ha-tt. Oh, la pauvre rose. Oh, yeah, yeah. La pauvre rose. Ur tt-iḍeggren. Qecɛent-tent merra les roses i d-ufiɣ la dernière fois. Mačči. Surfet-iyi. Hada, c'est un jardin. Mais malheureusement, ulac aucun banc bac ad teqqimeḍ. Aucun banc. Ha-t-a, malheureusement, il est abandonné, le jardin-akini. Xas ur yemsix ara aṭas, ur d-keččmen ara aṭas, axaṭer lɣaci ar dakini. Mais il est abandonné. Am akken abandonné, umbeɛd am akken ɣelqen-as tawwurt dakini. Ha. Hada tura, nebɣa ad neffeɣ si dakini, ferme. Ha, ha. Ha, tura. Ad texdem la commune un jardin. Umbeɛd ur ttfakan ara lxedma. Acḥal n lesnin akkagi, ha? Acḥal n lesnin akkagi. Jardin-akini, ur neẓri ara d acu i yeǧǧan bac akkenni, xas ifuk, iqeɛɛed kullec, mi ikemmel ara. Yeqqim kan akkenni. Yeqqim yir lḥala, ha. L'entrée si akkenni, l'entrée si akkenni, ya Laṭif. Ha. Nekk d tawwurt, ha. Tawwurt principale. Muqlet tura, muqlet. Mačči d ayen n diri wayakini. Normalement, priorité pour la commune, ad truḥ ad texdem, ad tqeɛɛed, ad texdem les bancs. Les bancs, ma d lebɣi, ma ad xedmen les bancs. Nekk, je conseille la mairie, ma yella bɣan ad xedmen les bancs, ad ten-bnun akken xeddmen kra les bancs, bac ur ten-ttakren ara, ur ten-ttawin ara. Des bancs, amek i s-qqaren, en béton armé. En béton armé, ilaq des bancs en béton armé bac akken ur ten-ttakren ara. Voilà, c'est mon conseil. Voilà. Tura nruḥ ad nkemmel ar tamayin, voilà, le jardin-akini i d-izgan di aya, yessenseɣ le son, ɛni. Aywa. Yetteffeɣ ṣṣut. Voilà. Tura nkemmel ɣer tamayin. Ddut-d yid-i, nkemmel ar zdat-ina. Ha. Ad nkemmel ar zdat. Wagi c'est un terrain de jeu, semman-t s yisem umyurar aqdim, l'attaquant de la JSK, Ɛwis. Voilà. Yewwi isem umenṭag n la JSK, ad t-yerḥem Rebbi. Ɛwis. Lɛali, il est préservé. Il est préservé. Il est bien préservé, hein, c'est bon. C'est rare, hein. C'est rare. Ulac di Siguna Ṣabban, ulac dakini. Tanemmirt. Ah, voilà, yes, we cook. Yes, we cook. D acu i lmeɛna-s? Acu i lmeɛna-s, yes, we cook? Inaɣ-id. Inaɣ-id, inaɣ-id. Iḍelli tella yiwet l'affaire internet, la bɣiɣ ad d-awiɣ awal kan akka s lmeɛna. Af yiwen akkenni, imi yuli lqedder s waṭas niqal dakken ɣur-neɣ di Tizi Wezzu. Yuli lqedder s waṭas. Alors qu'il ne le mérite pas, hein. Nekkini zik, il m'a pas convaincu. Yiwen bnadem, vraiment, yewwet-d s leqseḥ i lɣir-is. Yewwet-d s leqseḥ i lɣir-is. Mačči d lḥeqq fell-as ad d-yini akkenni. Iḥseb-aɣ, d acu i ɣ-yeḥseb. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ. Deg zik i t-qqaren, wayakini. Deg zik i t-qqaren, qqaren ad d-yekker ujgu deg umagraman. Ur d-yekker ara ujgu deg umagraman. Qqaren pour dire belli faut pas s'attendre ad d-yekker ujgu deg umagraman. Yiwen, il est petit, il est petit. Ur d-yekker ara ujgu deg umagraman. Voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef yiwen akkenni, yewwi-d awal yesɛa ara lmeɛna. Diɣen i tɛeǧbeɣ deg widak-nni d-yekkaten i Benzema, i d-yerzan ar dakini, ar tmurt n Lezzayer, d tamurt n lejdud-is. Ur d-iruḥ ara ad iḥqer abɛaḍ neɣ ad yerkeḍ abɛaḍ. C'est un joueur mondialement connu, un très bon joueur. Yurar i Fransa, parce que yettɛic di Fransa, ixeyyer, c'est un choix. Aṭas les Algériens wwin double nationalité. Ama lebɣi ur d-yettili ara wayakini, nekk kerheɣ la double nationalité-akini. I tura c'est des choix, parfois c'est un choix économique. Yiwen ma yexdem double nationalité, c'est un choix économique. Mulac aṭas izerfan ara s-iruḥen. Il va perdre beaucoup de droits, ma yella yettɛic di Fransa neɣ di Marikan neɣ ur yesɛi ara la double nationalité, aṭas n droits ara s-iruḥen. Asmi i t-id-sfehmen akkagi, qqleɣ nniɣ-as ulac fell-as. D acu yiwen iḥemmel tamurt-is qbel timura nniḍen, c'est tout. Hada ma kan. Donc, Benzema, il a la double nationalité, ur ẓriɣ ara, yeɛni, lḥaqiqa, mais toujours est-il que yesɛa des origines n dakini, tmurt-nneɣ. Donc, irbeḥ, c'est son droit ad iruḥ. C'est son droit. C'est son droit ad iruḥ ad iẓur, yernu imi ruḥen, stqeblen. Stqeblen, c'est pour, atan dakken xedmen quelque chose de bon. Espérons kan de la communauté xedmen. Ad wen-id-sekneɣ ayen akka xedmen dakini. Voilà, c'est une très bonne chose. Mekwan anda ara ttɣiman yimdanen. Wallah, c'est formidable. Ma xedmen lǧiha-yakini nniḍen diɣen, tama-yakini, zemreɣ ad ssineɣ dinna, parce que llan lɣaci. Mais ad t-id-ṣewwreɣ wakini. Balak ad ṭṭfeɣ mebɛid. Ha. La xedmen, ssulin d lɛali. Ad ttɣiman imawlan, igerdan ad leɛben. Ah. C'est pas bien ça. Ata leḥwayeǧ lɛali. Ata leḥwayeǧ lɛali, ama d lebɣi ad keffren deg-sent, ad xedmen tous les espaces communs. Les espaces communs, ilaq ad sen-xedmen akka. Ha. Ha. D acu, ilaq d la commune ara t-yettjaren, mačči ur ten-ttaken ara i wabɛaḍ. Xaṭer ma fkan-t i wabɛaḍ, ad t-irécupérer iman-is. C'est pas ça. Voilà. Neɣ ad ttxelliṣen, neɣ ad ttuqamen. Voilà, c'est vraiment formidable. Découvriɣ-t-id acḥal ay ur d-ɛeddaɣ ara sya. Acḥal ay ur d-ɛeddaɣ ara sya. Une bonne chose, c'est fermé. Ilaq ad rnun wiyiḍ, ilaq ad xedmen i tamayin. C'est bien. Bien, ha-t-a umkan-agi diɣenni, ula d waki, ma d lebɣi ad xedmen. Mais wakini, apparemment, c'est un particulier i t-iḥellan. Voilà. Ad nkemmel akka arma d la tour. Amt-d yid-neɣ. Ad nkemmel akka arma d la tour. Voilà, c'est l'entrée de l'université, campus n Ḥesnawa, dagini. Nniɣ-awen ass-agi d ass le bac. Ad t-id-ɛiwdeɣ, wid i d-ikecmen yid-neɣ akkagi tura. Di lwilaya n Tizi Uzzu, il y a 19 927 candidats. Ɛla ḥsab les chiffres i d-tefka la direction de l'éducation n lwilaya n Tizi Uzzu, 19 927 candidats. C'est une augmentation. Il y a une augmentation par rapport à l'ilindi. Gar les candidats-yakini, llan 14 000 et quelques, c'est des scolarisés. Ma d 5 000 et quelques diɣenni, c'est des candidats libres. Voilà, les scolarisés, lmeɛna-s ɣaren di les lycées, les technicums. Ma d les candidats libres ɣaren iman-nsen deg uxxam. Donc, ils repassent le bac généralement. Yili sɛeddan déjà le bac. Ils repassent, neɣ ad yili peut-être tabaɛen la scolarité-nsen par le centre-nni, par correspondance, iwumi qqaren le CNEG. Voilà. C'est une bonne chose, bien sûr. Nniɣ-awen, le bac, comme toujours, il se déroule sur 5 jours. 5 jours ara sɛeddin le bac. Les 5 jours-akini, bien sûr, ttparpillen les matières en fonction de l'importance, moins importante, ça dépend les coefficients. D acu kan, nekkni, teɛna-yaɣ temsalt ula d nekkni, am nekki, am kunwi. Teɛna-yaɣ temsalt, axaṭer Internet, le débit va être lent pendant le début de la journée, début des épreuves. Mi ara bdun les épreuves, akka tura, à partir de 7 heures, normalement, 7 heures, 7 heures et demie, le débit Internet ad yenqes mliḥ. Ad yenqes mliḥ. Ayɣer? Par mesure de sécurité, pour éviter ad tricin neɣ ad ffɣen les sujets avant l'heure. Donc, c'est très sérieux. Le bac, pour qu'il ait de la crédibilité, xedmen-as ttawil, le système d'organisation sans faille normalement. Ama lebɣi, c'est pas nécessaire, mais akka. Xedmen akkagi, parce que mulac, yiwen ad d-yawi le bac kan akka s ukellex, ur ilaq ara. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ. Dagini, aql-aɣ newweḍ-d ar la tour. Newweḍ-d rrif la tour. Donc, les prochains matchs, ad nuɣal ar le football. Les prochains matchs, c'est mardi. Donc, la JSK ad d-terzu ɣur-s ar dagi la JS Saoura. Normalement, ad d-terzu la JS Saoura ar dagini. C'est un match sans enjeu, على كل حال, pour la JSK, même pour la JS Saoura. Donc, ad d-terzu ar dagini, stade 1er novembre. Meɛna, le match ad iɛeddi à huis clos. Donc, la JS Saoura, JSK, dagi deg unnar umenzu n novembre, ad iɛeddi à huis clos, deg mi yeḍra wayen yeḍran di Qsenṭina, CSC. Voilà, d ayen i décidé la FAF, malheureusement. Malheureusement, xellṣent akk les équipes ɣef wayen xedmen les supporters n CSC. C'est dommage. Ma lebɣi ur d-yettili ara waya. Yella-d, tura yella-d, décidin-d akkagi, décidin-d. Ad qqimeɣ dagi ciṭuḥ. Ad neqqim ciṭuḥ dagi. Voilà, ẓer wid d-iketben dihina, si tebɣam ad t-id-tinim. Ah, j'ai pas vu malheureusement win i d-iketben ɣef les escaliers n Kessi. C'est des escaliers les plus longs, hein, dagini, Tizi Ouzou, hein. C'est des escaliers iɣezfanen. Ḥesbeɣ, normalement, ḥesbeɣ, il y a 62 marches. 62 neɣ 63 marches i yellan dinna. Normalement, hein. Tura, amek? Je sais pas. 63 marches. Cba-d Rebbi 63. D ayen i walaɣ, donc, voilà, lɛali i le sport, ad ten-yettali yiwen ad yettṣubbu, c'est une bonne chose. Voilà. D acu nniḍen wi d-yuran dihina? Tenniḍ, je suis de Constantine, car j'ai, ad yerḥem Rebbi baba-k, Allah yerḥmu. Voilà, bien sûr, d lɛali, d lɛali, si vous l'enterrez chez lui, c'est son vœu, ad t-yerḥem Rebbi, Allah yerḥmu. Voilà. Tanemmirt-ik a Ɛumar. Bah, je suis fait comme ça, hein. Tanemmirt a Ɛumar pour le message. Ah, mais il faut pas trop. Ah ouais, je suis simple, xaṭi. Je suis tout à fait simple. Tanemmirt-ik, ur ẓriɣ ara wid i d-iceyyɛen le message nniḍen uqbel. Yenna-d, bien sûr, bien sûr, tuɛer lɣerba. Il y a beaucoup d'Algériens qui veulent voir leur pays d'origine, bien sûr. C'est leur droit, c'est leur droit ad ruḥen, ad walin tamurt-nsen, ncallah, ad uɣalen, ad uɣalen, ad walin tamurt-nsen. Tenniḍ-d, la seule vraie nationalité est celle du cœur. Et على كل حال, bien sûr, bien sûr. Il y a de ça dernier, bien sûr, c'est le cœur. Normalement, tamurt anda tewwḍeḍ, tɛaceḍ yid-sen 40 yum, d tamurt-ik dayen, tettuɣaleḍ dinna. Mais le problème, ma qeblen-k, ma yella ur k-qbilen ara i tmurt-nni, ulac am tmurt-ik, i tmurt-ik qeblen-k neɣ ur k-qbilen ara, d tamurt-ik, ulac wi izemren ad k-iqeddem. Mi timura n berra, lɣerba tuɛer, akka i tettɣenni, amek i s-qqaren, Lḥesnawi. Lɣerba tuɛer, lɣerba tuɛer, lɣerba tuɛer. Akka i tettɣenni Lḥesnawi. Voilà. Voilà, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ taṣebḥit, akken i d-lḥiɣ. Lḥiɣ di centre-ville, ruḥeɣ boulevard Stiti, boulevard Stiti, uliɣ-d Les Corbeaux, Les Corbeaux, wwiɣ-d Fer à cheval, la SAA, la SAA, ruḥeɣ-d les feux tricolores, les feux de signalisation, qqaren tricolore, syenna nkemmel-d am id-dakini. Akka wen-id-ssneɣ kan akka le lieu. Gare du Hayon. Voilà. Dakini, wakini akka tettwalim ar zdat-ina. Win zik, les trois femmes kabyles i s-qqaren. Qqaren-as le rond-point du 20 avril. Zik les manifestants ad ak-id-ttemlilen bac ad bdun la manifestation de revendication tamaziɣt, et cetera. Dakini. Allah, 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 Allah. J'espère ur yezmir ara. Voilà, d aya kan ad wen-id-iniɣ. Tenniḍ anwa? Sakazuki, je vais te poser une question très importante. Que penses-tu du fait que les femmes ne peuvent pas se permettre de voyager tranquillement sans être embêtées en Algérie ? C'est vrai, malheureusement, c'est qui de lḥala. Lḥala n tmeṭṭut, c'est pas uniquement dagi ɣur-neɣ, hein. I le monde entier. I le monde entier, tameṭṭut meskint, deg ttɣiḍent-iyi tulawin. Normalement, am nettat am urgaz. Nekkini, je suis vraiment pointu sur cette question. Ur ẓriɣ ara, nekkini yettɣiḍ-iyi lḥal, imi waliɣ yiwen, il embête trop, bon. Ad waliɣ un jeune yettabaɛ tameṭṭut zdat-i neɣ taqcict akka-yi. Ba, yebɣa ad ixdem akken qqaren, ad tt-idragi, bac imaɛt ad uɣalen c'est un couple, ad xedmen ddunit-nsen. Ça me regarde pas. Mais ma walaɣ-tt il refuse, as-teqqar, ruḥ, ṭixer-iyi, henni-yi, neɣ, il m'arrive, il m'est arrivé, il m'est arrivé, dexleɣ-d, nniɣ-as akka yiwen un jeune, nniɣ-as, ruḥ ad truḥeḍ tura, barka, dayen, tugi ad teddu yid-k, ur tebɣi ara ad txedem lmeɛrifa yid-k, eǧǧ-itt tranquille. Nniɣ-as, eǧǧ-itt, ma ulac, ad tuɣal d ayen nniḍen. Nniɣ-as, umbeɛd tinna truḥ, netta yeqqel-d ar deffir. Il insiste trop, il ne fallait pas. Ilaq ad tt-yeǧǧ tranquille, il n'a pas à embêter une femme, neɣ une jeune fille. Bon, tura, il veut faire akka un contact yid-s. C'est normal, ur s-yehdir ara amek ara myussanen. Donc, ulac fell-as. Mais ça s'arrête là. Wa tizit dakini. Wa tizit ur d-wwiɣ ara Filitox. Hat, hat, ḥeqqa Rebbi yernu ad l'attaque i d-xeddment tizit akini. Ad ken-ǧǧeɣ s tizit. Ken-ǧǧeɣ di lehna. Tanemmirt i win i d-qqimen yid-neɣ akkit ṣṣbeḥ-akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.